Google. Caranya gampang sekali. Langsung saja kita buka Google Chrome. Setelah itu kita ketik sound of text. Setelah itu kita bisa buka sound of text. Setelah itu kita bisa mengganti menjadi Indonesia. Langsung kita tulis teksnya yang mau kita buat seperti Google. Tutung. Oke, di situ kita langsung pijit tombol play. Tutorial membuat suara seperti Google. Setelah itu, kalau kita ingin menyimpannya, bisa kita pijit download. Dah selesai. Tutorial membuat suara